Dzień dobry. Chciałem Państwu przedstawić koparkę 52-tonową SANY o numerze SY500H. Koparka SY500H jest napędzana niezawodnym silnikiem Cummins o pojemności prawie 12 litrów i mocy 405 koni mechanicznych. Silnik doskonale współpracuje z hydrauliką w postaci dwóch pomp wielotłoczkowych o zmiennej wydajności z elektronicznym sterowaniem dodatnim, co przekłada się na przepływ 2 razy 400 litrów na minutę i maksymalnym ciśnieniem na poziomie 370 barów. Maszyna posiada przeciwwagę o masie 9,3 tony i dzięki temu bez problemu radzi sobie z łyżką o pojemności 3 m3. Posiada również komfortowe wyposażenie, takie jak np. kamera 2 razy 360 stopni.